Covid-19 ziakin nute zosia pawt theilo in in ah um chiat maleh hin u le, zia video hi mangcha in, tuni Mother's Day hina tawh kiton in Happy Mother's Day la leng un ka hung wish ahi. Happy Mother's Day. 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 Mother's Day. New Lambulane kochuam numeite Lalpa'n kitak deu deu raw se. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nu zosia Pathian in malsawm ta hen aw. Happy Mother's Day. Mother's Day, nute zosia. Nute haw zosia i umna mun chiat un Happy Mother's Day. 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 Le chigin KNP New Lambulane member zong zongte Happy Mother's Day. Pathian ṭihna nena Christian chhungkua ṭha tak din ṭheuh turin duhsakna kan hlan a che u. Hlim deuhin in lo hmang dawn nia. Bye. Happy Mother's Day la bawn. Happy Mother's Day. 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 Ei lagau lak leh thilphalo lak ah ei vengtupa Pathian chu pâkchâk in um hen la, tuni tiang a damna ei pia kochuam sung a nu ni hun tiang mu thei ding a Pathian in kochuam sung a dam tak a ei koih ziak un kipâk a um a, tu maban a le Pathian in eimau ei pui zel hen la. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. New Lambulane kochuam nute zosia Mother's Day chibai. Happy Mother's Day, ka nu chanpite zosia. Happy Mother's Day. KNP nu mantam takte haw zosia, nute ni in chibai ka hung bûk hi. Umna mun chiat un Pathian in ei veng bit ta hen. Kipâk e.